Hello, aro notun video te apni khan sob ke welcome kuri ase. To aji tu ki ase koile apni khan pra thumbnail te dikhi loise. To koa nishina moi yate Opor town te, age te dekha nishina Cooperative Bank downstairs te ase. To apni khan ke kobole thaka tu etia tu season pungchi jaise, wedding laga season pungchi jaise, etu karne apni khan sob bi ahina book kuri lobi, manu tu booking start hoi ase, etu karne limited time ase. Aro apni khan price tu reasonable ase, aro jaldi ahina book kuri lobi de koina etu bi koi di ase. Aro bridesmaid khan tu kinaka makeup kuri ase, moi etia bitor te jaina dikhai dibo, etu para last tak sai thakibi, aro jaldi ahina apni khan bi book kuri lobi de koina. Kiphire te thaka manu khan, etia tu wedding season ase, etu para jaldi ahina book kuribi de koina etu bi koi di ase, to bitor te dikhai dibo de. To koa nishina etia ahina pungchishe na. To kina makeup kuri ase aro kina kuri kena ase, apni khan ke dikhai dibole ase, etu para sai thakibi. Aro koa nishina price tu bishi reasonable ase, time tu limit ase de, etu karne morom para ahi kena Kiphire te thaka manu khan etia tu wedding season hoise, jaldi ahina visit kuribi de koina etu bi koi di ase. Aro takhan laga contact number aro takhan laga address khan tu sob moi description te dibole ase, contact bi kuribole pari de koina etu bi koi di ase. To chalo dikhai dibo.